Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam FM ihsin nan kutnem kan lo rak ngai sal. Atu caan ih kan ngaitlang dingmi cu Rualpi pakhat le pakhat duhdaw aw uhsi timi part 2-nak a si ding. A cem tiang in ra ngaisak dingah kan lo sawm. Hmaisabik ah Bilu misa ei nih cun a lu par ih hrik cu leitang ah a thlak ih rualpite pathum hnenah, "Nannih hi vek hi nan nei ve maw?" tiin a ti hngai. Cutikah mitkalpa nih cun, "Khi rak zoh aw," tiin a ti ih a bawm sungih cungkheng cu a phorh. Misa ei Bilu ih neimi cu an nei ve tikah Bilu cu a sung. Voihnihnak ahcun misa ei Bilu pi nih cun, "Nannih hi vek hi nan nei ve maw?" tiin a ti lala ih lengke pakhat kha a thlak. Cutin hngai bawppa nih cun, "Khi rak zoh aw," a ti ih a bawm sungih hrampi ceknak cu a thlak ih a hmuh. Bilu misa ei ih nei vek cu rualpite pathum nih tla an nei ve tikah a voihnihnak Bilu cu a sung lala. A netabiknak ahcun Bilu misa ei nih cun, "Nannih hi vek hi nan nei maw?" tiin a ti lala ih ring takin a voih cu a thawh. Asinain Elkun pate nih cun, "Hi rak zoh aw," a ti ih a bawm sungih khuang cu a phorh ih khuang cu ringpi in a tum. Khatikah Bilu misa ei cu a sung. Bilu misa ei pa cu a sung ruangah a sui le ngun pawl cu rualpite pathum nih an lak ṭheh. An ngahmi sui le ngun pawl cu an ṭhen awknak ah an pathum cu pakhat le pakhat an to aw hngai. An to awk rero lai ah hngai bawppa nih cun mitkalhpa kha a mit ah a thong ih a mitkalh cu a ṭha sal. Hngai bawppa nih cun a kiang ih ummi Elkun pa cu a dunglam in a sit tikah Elkun pa ih el cu a ding ṭheh sal. Elkun pa nih a kiang ih um hngai bawppa cu a hmai ah a thinheng takin a beng ih a hmai cu a ṭha sal a si. An pathum in pakhat le pakhat an zoh awk tikah an natnak ciar kha a dam ṭheh ti kha an hmu ṭheh. Mitkalhpa cu a mit a ṭha sal vekin hngai bawppa tla a hmai cu a dam sal. Cuvekin Elkun pa tla a el cu a ding ṭheh sal ih an pathum cu an lungawi zet. A netabik ah an pathum in kan rualvah pathum hi pakhat le pakhat rualrem tein kan um ruangah Bilu misa ei cu kan neh thei vekin rualrem tein kan um tlang reng ding tiin an ti ih pakhat le pakhat lungrual tein hmai an nor vivo hngai. Atu kan ngaitlangmi cu Rualpi pakhat le pakhat duhdaw aw uhsi timi part 2-nak a si. A cem tiang in ra ngaisakmi parah kan lungawi, kei cu Hmuihmui ka si.